Lamsogo Swrangchani koktwmao ang nongni logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Tabukni hasteni montri okra Biplab Kumar Deb kami kamio thangwi berai naikha. Tabukni hasteni montri okra Biplab Kumar Deb kami kamio thangwi berai naikha. Kami kami amchaio thangwi Tiprasa bosongni lukurok bwswk sepsap manwi tong eba sepsap rok da rijakya wngwi tong obono naina thangkha. Kami kami amchai rogo lamarok bobo hai omorok bo bo bini sakni mokolono thangwi naikha. Kok saka Tiprasa bosongni buma bupha hanok buphayung songbai borokni jwngjal birmani kokrok bo khwnawi swi tubukha kaisa swi bwlaio. Hasteni montri okra salbrum brumno kami kami thangwi berai naio tei lukurokni jwngjal kebeng kok saimano tei a amchaini MLA rok bwswk samung kaham khai tong omorok bo sawi manwi thango. Hasteni montri okra hasteno model Tripura swnamna bagwi imang nukmani baithango kubui kubui khe khlainani bagwi laharo tabuk ongkhorjak. Hasteni montri okra saka, salbrum brum omo hai khe kami kami amchaio thangwi beraimani bini phan phaimani omo hasteni lukurokni phan hinwi saka. পারে না, কাম করতে পারে না। গাছের থেকে পড়ে, গাছের থেকে পড়ে ঠ্যাং ভাঙে গেছে। 3 মাস মতো আছে। এখন পোলা একজন আছে, এখন সেকেন্ড সেমিস্টার পড়ছে। Second? Second semester. কলেজে কোনো নাই, সুযোগ মানে ইয়া কাম নাই। এখন এই যে টিএসআর এ যে লিস্টের মধ্যে দিছে নি পুলিশ, টিএসআর এ যে 2000 কিচ্ছু করছে না। কেমনে জানে না, হ্যাঁ? আমরা তো, আমি তো জানি না, পুরো কি জানি। কারণ ভ্যাকেন্সি যখন বাইরে হয়, এসটির লোকে তো কোটাই আছে, এর মধ্যে বললেই পাইলে। মানুষ। দেখুন, সরকারি অনেক সুযোগ সুবিধা যেগুলো আমরা সরকার আসার পর রুটিনে আছে, সেগুলো পাচ্ছে মানুষ। যে ইপিডিএস এর সিস্টেমে, রেশনিং সিস্টেমের বিষয়ে আমাকে কেউ অবজেকশন করেনি, যে 96% সাকসেস আমাদের, কিন্তু কেউ বলেনি যে আমি রেশনে চাউল পাচ্ছি না, ডাল পাচ্ছি না, তার অবজেকশন নেই। জলের বিষয়ে কিছু কিছু আছে, কিন্তু অটল জলধারা মিশনের মাধ্যমে 2022 ডিসেম্বরের মধ্যে সবার বাড়িতে জল পৌঁছে দেওয়ার ব্যবস্থা করবে সরকার, সেটা এখনো সময় রয়েছে। রাস্তাঘাট কিছু আছে যে 15 ফাইন্যান্স কমিশন আসার পর আমরা বাজেট দেব। এমনিতেও এখন আমি 6000 কোটি টাকার কাছাকাছি তিন চারটে স্কিম বানিয়ে ডোনার মিনিস্ট্রিতে, এনইসিতে পাঠিয়েছি, 150-200 কোটি টাকা করে নিয়ে এসে শুরু করে দেওয়া গ্রামীণ রাস্তাগুলো, বিশেষ করে জনজাতি এরিয়াতে আধা কিলোমিটার, 1 কিলোমিটার, এগুলোকে মূল রাস্তার সঙ্গে জুড়ে দেওয়া, এগুলো হয়নি। এগুলোর জন্য আলাদা করে আমরা 350 কোটি টাকার একটা প্রজেক্ট তৈরি করেছি, একটা 500 কোটি টাকা, একটা 800 কোটি টাকা, আর ওভারঅল 6000 কোটি টাকার একটা তৈরি করেছি গ্রামীণ রাস্তাগুলো যেগুলো মেনটেনেন্স করার জন্য। তো সেই বিষয়ে তত একটা অবজেকশন নেই। আর রাস্তাগুলো একদিনে হয় না, আজকে বললে 2 বছর সময় লাগবে। তো যখন আপনি বারবার আসবেন, তো ডেলি ওই রাস্তার কথা বলবে। তো রাস্তার জন্য আমি জানি যে এটা 2 বছর সময় লাগবে, 3 বছর সময় লাগবে, ওয়ার্ক অর্ডার দিতে হবে, টেন্ডার হবে, তারপর এগুলো হবে। বাকি সরকারের কাজের মধ্যে আমার এমন চোখে পড়েনি যে সরকার একটা বিষয় আসছে, যেমন অনেকে বলছে ভাতা, আমার 92 ইয়ার্স ওল্ড, কিন্তু আমি ভাতা পাই না, আমার 82 বছর বয়স, কেন? ও বিরোধী পার্টি করা হয়ে গেছে প্রায়। দেখুন না, অনেকটা পূরণ হয়নি, পূরণ হতে এখনো 3 বছর সময় আছে, হবে নিশ্চিত। কারণ যেই প্যারামিটারগুলি ত্রিপুরা শুরু হয়েছে, গুড গভর্নেন্সের যে প্যারামিটারগুলি, সেগুলো ত্রিপুরা এখন এগিয়ে যাচ্ছে। আজকে গুড গভর্নেন্সের জন্য, এগ্রিকালচার গ্রোথের জন্য, ইনফ্রাস্ট্রাকচার গ্রোথের জন্য ত্রিপুরা সরকার পুরস্কার পাচ্ছে, যেটা আমি চাইছিলাম যে এইগুলোর জন্য পাক। আমি চাই এডুকেশনের জন্য পাক, হেলথের জন্য পাক, কোয়ালিটি অফ এডুকেশনের জন্য পাক, এগুলোর জন্য। তো সেই, অন্যদিকে মনরেগার বিষয়ে তো আপনারা জানেন, সেগুলো ত্রিপুরাই প্রথম পুরস্কার পেয়েছে নর্থ ইস্টের মধ্যে, ভারতবর্ষের মধ্যে দুই তিনটি তো প্রথম পুরস্কার এসছে, সেকেন্ড এসছে। কিন্তু সেগুলো মাপকাঠি না, উন্নয়নের মাপকাঠি হচ্ছে যেগুলো আমি আগে বললাম, সেগুলোতে ত্রিপুরা এখন পাচ্ছে। এবং আশা করি আগামী 2 বছরের মধ্যে, এখন সময় আছে আমার কাছে, 1.5-2 বছর সময় আছে, এগুলি আমরা করতে পারবো। এবং ইনফ্রাস্ট্রাকচারাল এবং লজিস্টিক হাব আর বাকি যে IT hub, health hub, education hub, এগুলোর মধ্যে কাজ শুরু হয়ে গেছে, সবাই জানে, এগুলো দেখা যাচ্ছে। এবং স্মার্ট সিটি হোক, ছোট যে সিটিগুলো, সাতটা আরও মিউনিসিপ্যাল কাউন্সিল আছে, সেগুলোকে ডেভেলপ করার জন্য এডিবি থেকে 1650 কোটি টাকা অ্যাপ্রুভাল হয়েছে, তার মধ্যে 17 কোটি টাকা ডিপিআর তৈরি করার জন্য দিয়ে দিয়েছে। তো বিভিন্ন জায়গায় এসইজেড হোক, সব কাজগুলো শুরু হয়ে গেছে। এখন মানুষ আগামী 1-1.5 বছরের মধ্যে সেই কাজগুলো দেখবে, নওজোয়ানরা আপনে আপ রোজগার পাবে তার থেকে। রাজ্যে প্রচারের জন্য যাওয়া, কিভাবে সবকিছু সম্ভব? দেখুন, সেগুলো হচ্ছে পজিটিভিটি। আমি আমার জীবনে কোনোদিন নেগেটিভ কিছুই শিখিনি, আর আগামী দিনেও শিখতে চাই না। পজিটিভিটি যদি থাকে, প্রত্যেকের প্রতি সকারাত্মক দৃষ্টিতে যদি আপনি তাকান, তো আপনে আপ সাকসেস হয়ে যান। কিন্তু কিছু কিছু জায়গায় আমাকে বোল্ড স্টেপ নিতে হয়, যখন দেখি যে ওই সিস্টেমের দ্বারা প্রচণ্ড লোকসান হচ্ছে বা ওই ব্যক্তির দ্বারা প্রচণ্ড লোকসান হচ্ছে, তখন আমি তাকে অ্যাভয়েড করি। আর যখন আমি কাউকে অ্যাভয়েড করি, মনে রাখবেন যে যেটা অন্তিম কোনো কিছু হয়ে গেছে, তখন আমি অ্যাভয়েড করছি। নাহলে আমার সবসময় চেষ্টা থাকে ব্যক্তিগত যে একবার, দুইবার, তিনবার, চারবার ওকে চান্স দেওয়া, কারণ মানুষের মধ্যে ভালো দিক থাকে, নেগেটিভ থেকে পজিটিভ দিক আছে, সেটা বের করে আনতে চেষ্টা করি। যখন না পারি, তখন গিয়ে ফুল স্টপ লাগিয়ে দিই। আর আমি এই পর্যন্ত ত্রিপুরাতে ফুল স্টপ খুব কম মানুষের সঙ্গে লাগিয়েছি, ইক্কা দুক্কা হয়তো বা হয়েছে। আর আমি চাই সবাইকে নিয়ে কাজ করার জন্য। আর এনার্জি যেটা আসে, এনার্জি আসে জনতার কাছ থেকে। এই যে আমার সামনে যারা দাঁড়িয়ে আছে, যারা আমাকে ভালোবাসে, এনারা তো বড়, ছোট বাচ্চা, দেখুন, 3 বছরের বাচ্চাকে দেখে আমাকে দেখে টাটা করে, সেটা আমাকে এনার্জি নিয়ে আসে যে আমাকে এরা ভালোবাসে, আর আমাকে ভাবে যে আমি ওনাদের মানুষ। সেটার মধ্যে সবচেয়ে বেশি এনার্জি আসে। আর সেটা যতদিন আছে, ততদিন আমার মধ্যে সেই স্পিড থাকবে। আর যেদিন জনতা আমাকে ছেড়ে দেবে, জনতা ভালোবাসবে না, তত তারপর দেখবেন আবার এনার্জি খুঁজে পাবেন। মূল এনার্জি হচ্ছে public. Thank you very much. দেখুন, আমি আগেও মুখ্যমন্ত্রীর দায়িত্ব আসার পরে জনতা দরবার শুরু করেছিলাম আগরতলাতে। তখন আমি নতুন ছিলাম, ততটা আমি বুঝে উঠতে পারিনি। তার জন্য সময় তো দিতাম, 2 দিন, 3 দিন সময় দিতাম, কিন্তু তারপরে আমি দেখলাম যে আগরতলাতে সবাই যেতে পারে না। আমি জনতা দরবারগুলো ফলো করেছি, আগরতলা আশপাশের লোক আসে। তখন থেকে ভাবছিলাম যে কিভাবে এদের কাছে পৌঁছানো যায়, কারণ আমি যতক্ষণ পর্যন্ত না প্র্যাকটিক্যাল না বুঝতে পারবো গ্রামে কি হচ্ছে, কি করছে, অফিসাররা কি সঠিক কাজ করছে কি না, এমএলএরা সঠিক দিশাতে যাচ্ছে কি না। তো এখন যখন আমি ঢুকছি, আমি তো হয়তোবা এই বাড়িতে আসবো সেটা এরা জানে, বাকিগুলি জানে না কেউ কোন বাড়িতে যাব, কি করব। তো প্র্যাকটিক্যাল জিনিসটা আমি বুঝতে পারি, কার ভাতা নেই, কার রাস্তা নেই, কার কি অসুবিধা হচ্ছে, সেগুলো যদি রাজ্যের মূল ব্যক্তি না জানে খুদ, তাহলে রাজ্যের কোনোদিন ডেভেলপ হয় না। তো সেটার জন্য আমি ওনাদের চাইতে বেশি লাভ আমার হচ্ছে যে আমি প্র্যাকটিক্যাল জিনিসটা বুঝে যাচ্ছি। যখন বাজেট তৈরি করব, যখন বিভিন্ন স্কিম ইমপ্লিমেন্ট করব, তখন ওইভাবে করব। যেমন এই যে এখানে একটা রাস্তা, আমাকে এমএলএ বলেছে বহুবার, তো এমএলএ বলেছে, এমন তো এমএলএরা অনেক বলে, তো ঠিক, কিন্তু এখন যখন আমি প্র্যাকটিক্যাল এসে দেখেছি, তখন বলছি যে হ্যাঁ, ঠিক আছে, এবার বাজেটে রাখবো, রাস্তাটা করে দেবো। তো উনি চাইলেও আমার কাছ থেকে এটা করতে পারতেন না, কারণ কি, এমএলএ তো 60 জন আছে, সবাই চায় যে নিজের এরিয়াতে সবগুলো রাস্তা চলে আসুক। কিন্তু প্র্যাকটিক্যালি এখন যখন দেখলাম যে এখানে মানুষের মূল রোজগার এই রাস্তাটা দিয়ে, অথচ এই রাস্তাটা রাস্তাই নেই, কোনো কিছু নেই, তো সে রাস্তাটা এখন আমি করে দিতে হবে, করব। তো এগুলো প্র্যাকটিক্যাল আসার পর আমি বুঝতে পারি, আর সেটা আমি আশা করি সমস্ত মুখ্যমন্ত্রী Hasteni montri okrani o samung bwtangrokno hasteni joto lukurokno chajakbaio. Tripura hasteo hamjakmungni bisingtwi borom riwi palaijakha Bangla hani kotor kwplai sal. Tripura hasteo hamjakmungni bisingtwi borom riwi palaijakha Bangla hani kotor kwplai sal. Tang salo puilao Bubagrakhor Agulini post office Jumunio tongnai 1971 bisini mukti choba phuru thwi thangjak Bharat hani sengkrakrokno muitu khai borom yapharlaikha hasteni hastepha Ramesh Beyas, hasteni hoda hamkrai tei hoda rwng montri Santanu Chakmano karwi kumunirok. Obo simiya hasteni TSR tei Bangladesh High Commissioner ni bwkhaktwibo borom yapharlaikha. Hayung gwnangwi palaijakma hai hasteo bo palaijakha Bangladesh High Commissioner ni luajimung bai. Bubagrakhor Agulini post office Jumunio thwi thangjak sengkrakrokno borom yapharwi tamo sakha nai naidi. आज बांग्लादेश युद्ध में जो हमारे देश के जवान शहीद हुए, उनको श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए यहाँ पर हम एकत्रित हुए हैं। बांग्लादेश स्वतंत्र हुआ, भारत ने इस देश स्वतंत्र कराने के लिए सहयोग किया था, जिसमें हमारे काफ़ी जवान अमर शहीद हुए। मैं उन सभी जवानों को सनम्र अश्रुपूरित श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। A salo puila Bangla hani bana tisajakha Bangladesh High Commissioner ni habanok bwskango, yagulo Bongo Bondhu ni mangthongo borom yapharlaikha. Oboni ulo Bangla hani bugrani rijak banino porikha Bangladesh High Commissioner Kirit Chakma montri bokhorokni thaio. Mohai kheno khoroksa khoroksa khe porilaikha kumuni rokbo. Bangla ha bai baksa palaijakma hai Tripura hasteo bo puila omohai sal palaijakha. 16ই ডিসেম্বর আমাদের বাংলাদেশের 49তম মহান বিজয় দিবস। আজকে আমরা এই যে পোস্ট অফিস চৌমুহনীতে যে শহীদ বেদি, মুক্তিযুদ্ধে যারা প্রাণ দিয়েছেন ভারতীয় সৈনিক, তাদের প্রতি শ্রদ্ধা জানাতে আমরা সহকারী হাই কমিশনের পক্ষ থেকে আজকে আমরা এখানে এসেছি। আমরা ফুল দিয়ে আমরা আজকে শ্রদ্ধা জানালাম। আমার খুবই ভালো লাগছে, আমাদের খুবই ভালো লাগছে যে আজকে আমরা আমাদের পক্ষ থেকে এভাবে একটু শ্রদ্ধা জানাতে পারলাম। এবারই তো প্রথমবার এইখানটায় আপনাদের হ্যাঁ, এবারই প্রথম। গত বছর আমরা এটা ফিল করেছি এবং এই জন্য আমরা এই বছর আমরা অনুরোধ করেছি আমাদেরকে যাতে এটা মানে ইনক্লুড করা হয়, রাষ্ট্রীয়ভাবে যে আপনারা যে শ্রদ্ধা নিবেদন করেন সেটার অংশ হিসেবে। এবং আমরা আজকে বাংলাদেশের পক্ষ থেকে আজকে ফুল দিলাম। Sabrumni Poschim Ludua kamini jwngjalni patimung koktwmao nugwi a amchaini lukurok bai kok salaiwi 44 Raima Valley ni MLA Dhananjay Tripura tei Rupaiswari RD Block ni BAC chairman tamo sakha nai naidi. Thai tangman tang ses khai rimya. Hambai, Swrang Chatino. Tini ang miya je news o nukha, news o nukmani pore tini ang oro Poschim Ludua ADC village ebong Rupaiswari block under, ani kore tong chini Rupaiswari block chairman, borom gwnang Dhananjay Tripura. Oro je khnamani ang oro tabuk visit phaimani poreo. Ebong parani borok bai alochona ang kok salaikha. Kok salaimani poreo saimankha je oro naki Poschim Ludua ADC village o oro naki ekta project oro khlaijaknai government hoite. Actually oro project to khainai, kintu oro tama project khainai, abo kuno detail bono oro information kwrwi, ebong ani block, Rupaiswari block chairman oro kuno information kwrwi. Oro je khnakha, parani borokni koktwi khnakha je oro naki solar project khainai hinwi. Solar project khainai hinwi oro jemon sakha borok, naki oro 459 family affected wngnai o project khaikha hinkhe. Actually, chwng naio joto development, kintu development emon je ta khaito jate elakani eto 459, 459 family affected jate wngya te. Actually, jodi bono o 459 family no oro bo jaga settle wngnai, obo kuno o elakani borok kuno notice rwjaya, ebong bono kuno oro without nini BAC chairman without information, ebong o ADC village ni je ani elakani para ani ulo tongo, bono kuno oro sothik bhabe bono je aaj porjonto ei para oti mane onek para kwcham, prai nini 50-60 bosor age para kwcham. Kintu bo to hothat khe tabuk bono jodi notice bo rwjakya, nini oral bhabe tini oro bwsadi hinjakha. Khe aboni bagwi tini ang obono tini bo bai asole ang joto boni je kok khnamani pore ang tini iboni pore ang tabuk visit ni pore ang tini khwnango thangwi ang tini revenue minister ebong nini forest minister ebong deputy chief minister bai ang malainai, jate i project o jagaya, jehetu ebong kwbangma oro jaga khali tongo, abo hai nini onek kani kani jaga khali tongo i Rupaiswari block under o, jate o chini ani takhurok bono jate boni je settle wngjak oro, oni oti para kwchamo, bono jate oro deprive wngya twi ang sorkar thai abedan khainai, ebong ani torof theke ang sorkar ebong revenue minister ebong forest minister no ang request khainai, jate bono oti sottor immediately boni o elakani borokno jate boni bobishyot chinta dhara khai bono jate settlement rwna wngthu ebong bono patta bebostha khaina wngthu sorkar kaje abo chini borok oti oro onek bosor dhore oro tongmani. Khe ani torof theke ang bono koinai ebong chini oroni DM ebong SDM bai ang jototuku ebong local MLA bai ang jototuku mansak ani torof theke ang bo bai kok salainai ebong oro tama tama project borok yak lajak kha. Hingke ebong jodi project lakha hingke jate o jaga khai oino jaga project abo khaina wngthu. Abo ani theke sorkar thai ebong oro ang koinai ebong ani theke ang bono proposal sorkar thai rwnai. Hambai. Hambai puila chini Swrang Chatino. Karon chini je Poschim Luduani je jonogonni je dukhuno prokash khlainai sujug rwmani bagwino. Prai chwng irini je local je tongnai, borok bai chwng long conversation ni poreyo chwng saimaha je borokni elaka ekta development ni project khaijaknai. Lai tabuk je iro chwng je khnamani development ni project to khlainai, well and fine, chwng accept khlaiyo. Kintu iro je babe borok project khlainai ha je, iro je poribar tongnai, 459 je poribar tongnai, borokno uchched khlai se iro project khlainai. Lai tabok ani proshno ha tini, as I am the authority of this locality because I am a BAC chairman. Tang BAC chairman ongwi judi so, even BDO tongo ani. Ani block ni under ADC village o ekta project khlaini thang tong tini, kintu borok ano ekta notice bo riya ba information kwrwi. This is illegal. Borok at least jokhon borok jaga no naini phai phuru, borok ano information rwna tongmani je nini ADC village twi ekta chwng project khlainai tongo, nono chwng information rwna nangmani. Kintu borok riya. Just borok phailiha nailiha jaga sa je nwng rini uchched wngnai. Bo tongwi miya. Bai tabok chwng project khlai di, khlai mana. Lai tabok je locality samani bising twi saima je are aro bo jaga di kwbangma khali tongo. Tama 100 kani laiba, tama 100 acre. Nini 400,000 acre bo rwi mano, sini khali tongo. Nwng siri khlai di. Kono apotti kwrwi. Lai tabok ang sani musugo, next time o jokhon i project jaga naiphai thung ba naiphai tong thung, at least sini block hoite chwng bok notice rwthung, chwng BDO bo tongnai, ebong ang bo tongnai, MLA bo tongnai, DM tongnai. Othocho tabok locality ni chwng khukti khana je, iro kunu bongno proper babe project implement khlainani bono saya. Ekbar sa je solar project, ekbar sa pig farm, omo to borokni thani kunu sothik babe project bumung rwjakya. Lai tabuk judi so, ang je kono ekta borok no judi so nwng uchched ong dini judi buku bai verbally judi sana nai, bo kuno dino ongmiya. Nwng written copy ma rwnai je DM nini authority signature tongnai je se ekta project khlaina thango, nwng illegal i jaga tongwi tongo. Nwng judi sahalai, bo alada korok. Kintu long years bok je 20 bosor ba 21 bosor twi iro je tongwi tongmani. Je borokni style je tongmani, iro bagan khlaijak tongo, rubber khlaijak tongo, nini je anaros khlaijak tongo, borok sorkar nok manjak tongo. Borok jodi uchched khlaile bongno bo jaga rwnai ba. Kunu bongno security bo riya je nono uchched khlaimani pore se ekta nok nono sthayi babe jaga tainani hinwi kunu borokno saya, suru okhoi thari ni sa. Ei babei to ongmiya. Lai bini bai nang request khlainai, chini je sorkar je achuk tongnai, ba chini je tabuk DM tongnai, ba chini SDM tongnai, chini je MLA tongnai, chwng bono borokno jate harassment khlaijagwi conversation o phaiwi discussion ni bisingtwi chwng tamo khlaiman project no chwng salainai, ebong ang tai kaisa request locality rokno bo joto nokni development ni bai khlainai, nok joto accept ma khlainai, kintu ba jaga khlai nok phunui ma rwnai. Mane i jaga re emon ekta jaga nok khlai di, hinwi chwng jaga bo phunui rwnai bongno je borokni settlement bo displace ong diya ebong development bo wngtha. Lai bini baino chwng sob kichu samungno chinta khlaima khlainai, chwng suddenly je kono ekta decision la halai ongya, karon ha joto borok bo development khlainai tongmani baino chwngbo development to accept khlaina. Lai tai chwng to irini local no jotono sar koin muchugo, kuno ta kiri di, chwng as a borok hisabe chwng bwkha noromni bai chwng taratari je kono jinis ni kiri thango, kirimani bisingtwi chwng kuno kiri na kwrwi, just bong nongno korok bai saphaiya, tarpor nokno notice totice manlai, tokhono chwng joto officially je authority tongnai, aswk chwng kok salai solution khlaina baino chesta khlainai. Hambai. Sabrumni Poschim Ludua kamio solar plant ni mungwi bisi kolok romwi tongwi phaimani aroni amchaini lukurok. A thaiono police tei TSR bai rwkhlaijakna naimani patimungno koktwmao nugwi tini phungni dam 11 tammani jorao Poschim Luduani joto lukurok bai kok salaikha Youth IPFT tei IPFT Division Committee ni kwcham tei kwtal President Kaladhon Tripura tei Mithun Tripura songbai. মানে প্রায় 18 বছর। 18। একই কাইথা buru rok badai. Thik to 18-19 bosor te nointre ase, nukhung khai chai tong. Kono IPFT, BJP, CPM, je kono BJP i party bodol wng phaimani ya. Chwng just miya YouTube dro chwng nuwi jeta chini borokno rasta dro andolon no nungmani baino chwng tini rwma phaiya. Tamani bai hwnlai onek ADC elaka dui chini tabok borok no ani bagwi kesep lai tongo. Je miya nungmani siro 450 poribar tabok chwng iro phaiwi already chwng report manphaimani lai 449, 59 poribar no chwng manphaio. Kintu je muhurte khlaiwi je kono project khulani wng hwnlaibo je chini tabok chini bortomano ba minister MLA tama CPM ni tama IPFT ni tama Congress ni je vote rok wngnai bo totally je jonogon rokno si jaga droni bini information lani nangnai, bini motamot lani nangnai. Hothas khlai are khlai borokno kirima lasima phano ta phnangthok chini borokni bagwi. Bono ang chini je SDM no bo ang koyo, BDO no bo koyo, mane je mote khlai mote jemon samungno ta phnangthung, phnangnai jodi so nalai somosto je jonogon rokni je jagani je project swnamjaknai bini motamot lani wngthok, are khlai chwng khlai romya. Bini bagwi je chwng tini phaimani lai i karon se chwng mano je khlai phano boni andolon ni bisingtwi sudu i andolon bo khlaiyo hwnwi chwng aswk tongglak. Chwngbo somosto sara Tripura ni borok sara Sabroom division ni wngwi bongni andolon ni bisingtwi chwngbo khnai bok no kuno iro je miyani andolon no kebo somorthon khlaijak hinwi bakha ta kadi, chwng joto somorthon khlaio, chwng jeta miya nungmani bisingtwi chini Tiprasa rok khub kha yokjak, bwkha dukhu nanglaijak. Chwng already chwng tabuk tok forest minister chini Sir Mebar Kumar Jamatia, chwng bai bo chwng nokno tilangwi ba chwng iro twi korok slai rani chwng chesta khlainai. Land revenue ni chini Sir NC Debbarma, chwng bo bai bo chwng korok slai rani bai bebostha khlainai. Nok kuno chinta ta wngdi, nongni andolon khlai thaino khlaidi. Chwng kuno iro chini jaga ek kora chwng rwglak, ada kani rwglak, sudu ironi borok andolon ya, chwng dwga khlai rasta o khaithailai, chwng rasta joto bhag khai chwng thwironi chini ready. Chwng tini Ludua, Pochim Ludua dara chwng visit khlai phaio. Tamo hinlai chwng miya nugo, i Ludua elakani bororok je andolon khlaimani nugwi chwng ma phaio. Chini Sabroom divisional, chini IPFT rok. Bono phainai phaimani nugo, i jaga naki sorkarini kuno ekta farm rok ba industry khuluknai hinwi borok no i jagani no kondi hinwi sa phung. Lai borok hinba kono irini konmiya, i jaga o 450 theke 500 rok borok iro family tongo. Borokni iro setting wngjak, rubber bagan khlaijak, nini je tanai nok tangjak, iro school bo chaita tongo, alai para bo satta tongo, alai Anganwadi center bo satta tongo. Lai borok to onek bosor tongjak iro, borok setting oi thangjak iro. Barai khlai bogoroni thangnai hinwi borok sao, khub dukhojonok, bok iro thwi phano borok thangya, yakarya, borok andolon khlainai hinwi sao. Chwng nugo borok iro tamo hnai onek bosor wngjak, borok 2000 theke 1995 theke rok bo tongo hinwi sao bo. Lai isuk je kacham oi thangjak, borok barai khlaiwi irini kwnnai. Bini bai chwng sano chwng borok bo iro tongthung ba bongni je porikolpona lamani je sorkari theke je farm ba je kuno ekta iro industry khulani hinmani borok kwrwi jagano khulukthung, kintu i borok iro elaka isuk kabangma tongnai family rokno rohoroi kuno iro khulukma glak, onek khoti wngnai borokni bagwi. Bini bai ang ma koyo borokni thani borok onyo jaga twlani ongthung. Bini bai chwng tini sari kok sanai, patta rwnani bai chini minister. TBSE board no kha bai hambai yapharkha hasteni tabukni rwng montri Ratan Lal Nath. TBSE board no kha bai hambai yapharkha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. 2015 bisini simi tamungwi atomsa kholopjakha je rwng swrwngnairok merit award o khok 20 rasai rang rijakmani. Abo aphuru Poschim Bongoni lukurok Tripura haphangno rimani. Tang salo Bubagrakhor Agulini Sukanto Academy o Indira Bhattacharya Merit Award rimani panda khlaijakha. A salni pandao phai manjakha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath, Bidhan Sabhani Kalyani Roy MLA jwk Mimit Majumdarno khobwi kubunirok. Chati mwswngwi pandano chengwi riphai manjak phainai narwairok. Pandao kok narwkna thangthani hasteni rwng montri sakha, tabukni haste haphang naio rwngnok kotorni simi pass wngwi rwng swrwngnairok kaham bwthai manthun hinwi. ছেলের শিক্ষা যেন বোঝা না হয়। আমি ডিগ্রি পেলাম, সার্টিফিকেট পেলাম, বাট এটা আমাদের বোঝা, এটাকে বহন করতে হবে, এটাকে বোঝা, বোঝা করলে বোঝা। আমি ডিগ্রি নিলাম, এই ডিগ্রি নিয়ে আমি কিচ্ছু করতে পারছি না, এই ডিগ্রির কোনো অর্থ নাই। ডিগ্রিকে এই যে শিক্ষা আমাদের বাহন হবে, বহন যাতে না হয়, আমরা চাইছি এই বর্তমানে আমাদের রাজ্যে যে আমরা সেই ব্যবস্থা করছি, অর্থাৎ কলেজের সাথে direct tie up করে দিচ্ছি ওএনজিসিকে। অর্থাৎ আমাদের ছেলেরা পাস করলে এই যে বিভিন্ন ইন্ডাস্ট্রি আমাদের রাজ্যে সাবরুমে তোমরা জানো, ইকোনমিক জোন হয়েছে, এটা ভারতবর্ষের মাত্র 14টা জায়গায় আছে। নর্থ ইস্টে কোনো, এমনকি আসামেও নেই। আমরা কিন্তু ইকোনমিক জোন করেছে সাব্রুমে। অর্থাৎ আমাদের আগামী দিনে আমাদের যে ফেরি ব্রিজ যখন ওপেন হবে, এই দক্ষিণ পূর্ব এশিয়া পুরা আমাদেরকে, আমাদের সমস্ত জায়গায় এটা হবে করিডোর এবং মেইন দরজা হবে সাব্রুম। এবং সেখান থেকে আমরা 10.99 হেক্টর জায়গাকে আমরা চিহ্নিত করেছি ইকোনমিক জোন। অর্থাৎ এগ্রি বেস ইন্ডাস্ট্রির মাধ্যমে আমাদের রাজ্যের ছেলেমেয়েরা যাতে এটা বেনিফিট পায়, সেটা আমরা দেখছি। স্মার্ট সিটি, শুধু স্মার্ট সিটি হলে হবে না, এই স্মার্ট সিটিতে অনেক ছেলে মেয়েদের দরকার। এবং এই স্মার্ট সিটি হলে, যেহেতু হয়েছে, সেখানে আগামী দিনে আমাদের ছেলেমেয়েরা যে কোর্সে পাশ করলে, যে কারিকুলাম নিলে আমাদের লাভ হবে, সেই কারিকুলাম আমরা চিন্তা করছি, আমরা এভাবে চিন্তা করছি। তো এই জন্য বলছি, সর্বত্র প্রতিযোগিতা, প্রতিযোগিতা ছাড়া একটা জায়গাও চলবে না। এবং যেটা বলছিলাম তোমাদেরকে, আজকে 16 ডিসেম্বর, মোবাইল বন্ধ রাখবে, মোবাইল পুরস্কার প্রদানের এই যে আয়োজন, আমাদের সমাজ জীবনের এক ইতিবাচক পদক্ষেপ। আমাদের সমাজের এক মেধাবী তারকা শ্রীমতী ইন্দিরা ভট্টাচার্য, এর অকাল প্রয়াণে তার পিতামাতা এই মেধা পুরস্কার প্রদানের ব্যবস্থা করেছেন এই আশায় যে সমাজের মেধাবী মেয়েরা মেয়েদের মধ্যে যেন বেঁচে থাকে তাদের প্রয়াতা ইন্দিরা ভট্টাচার্য, এর স্মৃতি, স্বপ্ন এবং এগিয়ে চলার পদচারণা। তোমরা জানো যে এখানে ইন্দিরার মাতা পিতা মনে করেন সকলের মধ্যে বেঁচে থাকাটাই আসল বেঁচে থাকা। সকলে মিলে সকলের জন্য বেঁচে থাকার নামই জীবন। তাই প্রয়াতা ইন্দিরার বাবা মা চাইছেন তাদের মেয়ে বেঁচে থাকুক সমাজের অন্য সকল ছেলে মেয়েদের মধ্যে, এবং এটাই হবে ইন্দিরার মৃত্যু থেকে অমৃতের যাত্রা। বর্তমান মানুষ বুঝতে পারছে আর সকলের জন্য এগিয়ে চলাই প্রগতি। ভারতবর্ষে 85 লক্ষ শিক্ষক শিক্ষিকা আছে, 85 লাখস সারা ভারতবর্ষে শিক্ষক শিক্ষিকা রয়েছে। আমাদের রাজ্যে রয়েছে 41,000-এর মতো। আমরা এই এনসিইআরটি কারিকুলাম চালু করার পর আমরা এনসিইআরটি থেকে এক্সপার্ট এনেছি, কিভাবে এনসিইআরটি কারিকুলাম পড়াবে। আমাদের রাজ্যের শিক্ষকদের 284 জন কি রিসোর্স পার্সনকে ওরা ট্রেনিং দিয়েছে। এই কি রিসোর্স পার্সন সারা রাজ্যে 30,000 এলিমেন্টারি লেভেলে শিক্ষক শিক্ষিকাদের ট্রেনিং দিয়েছে। এরপরে শুরু হয়েছে আমাদের শিক্ষা প্রগতি। এবং আমাদের রাজ্যে, কেন বলছি অন্য রাজ্য ফলো করুক, এরপরে এই বইটা এনসিইআরটি দিল্লি থেকে প্রকাশ করেছে, আমরা নই। বলছে, "This integrated module was successfully piloted in the state of Tripura and proposal for upscaling across the country and was prepared the Project Advisory Board of Samagra Shiksha at the Ministry of Human Resource Development approved the proposal for 2019-20. The same was adopted by the MHRD, Government of India, for scaling it up in the entire country. The MHRD initiative, Nishtha, National Initiatives, Schools Heads and Teachers, Holistic Advancement of Training, 42 lakh teachers and school heads at the elementary stage, though through NCERT and NEPA, is a commendable effort." বলছে, এনসিইআরটি বলছে, ভারতবর্ষের মধ্যে এনসিইআরটি কেন্দ্রীয় সরকারকে বলছে, এনসিইআরটি দিল্লি কেন্দ্রীয় সরকারকে বলছে, ত্রিপুরাতে যে আমরা ট্রেনিং দিয়েছি এবং ত্রিপুরার শিক্ষক শিক্ষিকারা যে ট্রেনিং নিয়েছে সেটাকে ভারতবর্ষে মডেল করা হোক এবং কেন্দ্রীয় সরকারকে অনুরোধ করেছে যে এই মডেলে যেন ভারতবর্ষের 42 লক্ষ 85 লাখ total teacher, elementary স্টেজে রয়েছে 42 লক্ষ। আমাদের রাজ্যের শিক্ষার যে ট্রেনিং, এটা যেন মডেল হয় এবং কেন্দ্রীয় সরকার এটাকে, ত্রিপুরার মডেলকে গ্রহণ করেছে, এটাই এক্সেপশনাল। সেটাই আমি বলছিলাম যে আমরা যা করবো, আমাদেরকে ফলো করতে হবে, অন্য কাউকে আমরা ফলো করব না। তুমি হতে হবে এক্সট্রাঅর্ডিনারি। তুমি অন্যকে অনুসরণ নয়, অন্যকে অনুকরণ নয়। তুমি যা করবে, এটার জন্য আর কেউ না করতে পারে। It is the great. এই যে এখানে এসছো, এমনভাবে থাকতে হবে। আমি মধ্যশিক্ষা পর্ষদকে অভিনন্দন জানাবো। 2015-র পর কেন হঠাৎ করে বন্ধ হলো? যারা এই মেরিট ওয়ার্ড দিয়েছেন, 20 লক্ষ টাকা জমা দিয়েছেন 2012-তে, পশ্চিমবঙ্গের মানুষ দিয়েছে ত্রিপুরা সরকারকে। পশ্চিমবঙ্গ কিন্তু মধ্যশিক্ষা পর্ষদ রয়েছে, কিন্তু ওখানে দেয়নি, দিয়েছে এখানে। এবং 2012, 13, 14, 15 গেছে, 16, 17 কেন দেওয়া হয়নি আমি জানি না। আমাদের গভর্নিং বডি মধ্যশিক্ষা পর্ষদ এবং সভাপতি ভবতোষ বাবু এবং সেক্রেটারি দুলাল বাবু, ওনারা দেখলেন, যখন গভর্নিং বডি মিটিংয়ে বসলো, হঠাৎ করে দেখলেন, আরে, 16 থেকে তো এগুলি দেওয়া হয়নি। তখনই ওনারা সিদ্ধান্ত নিলেন, এবছরে সবাইকে, যারা 16 থেকে বাদ দেওয়া হয়েছে, সবাইকে যেন একসাথে দেওয়া হয়, এই ধরনের একটা সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছেন। এবং এটা সত্যিই, নতুবা যদি না দেওয়া হতো, তাহলে মনে হতো এটা আমরা বিরাট একটা পাপ করছি। আমাদের জীবন শুধুমাত্র আমার জন্য নয়, আমার বেঁচে থাকা শুধুমাত্র ক্যালেন্ডারের দিন, তারিখ, মাস আর বছরের মধ্যে নয়। এখন বেঁচে থাকতে হবে সবাইকে নিয়ে। এই যে তোমাদের অ্যাওয়ার্ড পেয়েছো, এখানে বিভিন্ন যারা এর আগে বক্তব্য রেখেছেন, এখানে বলেছে, বি ইউনিক, যা কিছু করতে হবে এক্সট্রাঅর্ডিনারি, কাউকে ফলো করা নয়, তোমাকে ফলো করবে। গদ বাঁধা নিয়ম। মানে আমাদের রাজ্যে যে সরকার আছে, ব্যতিক্রমী গভর্নমেন্ট এবং ব্যতিক্রমী মুখ্যমন্ত্রী। আজকে একটা কনক্লেভ চলছে প্রজ্ঞা ভবনে। ভারতবর্ষের নামকরা শিল্পপতিরা এসছেন, ইন্ডাস্ট্রি এসছেন, অন্যান্য বিভিন্ন কোম্পানি এসছেন। ওএনজিসি গিয়েছে, গেইল গিয়েছে, ওটিপিসি গিয়েছে। আমাদের যেমন এলিমেন্টারি এডুকেশনে যেমন আমরা সংস্কার এনেছি, যেমন বলছি এনসিইআরটি থেকে শুরু করে প্রতি ক্ষেত্রে আমরা নতুন নতুন সংস্কার আনছি। আমরা চাই আমাদের রাজ্যকে ফলো করুক অন্য রাজ্য। এই জন্য আমরা এনসিইআরটি কারিকুলাম আমরা শুরু করেছি এবং within 1 year NCERT curriculum আমরা চালু করার পর এটা ভারতবর্ষের কোনো রাজ্য ভাবেনি যে এক বছরে এনসিইআরটি কারিকুলামে 1 টু 12 হবে। এই যে একটা বই। Indra Bhattacharya Merit Award 2016 ni simi 2019 bisi jora madhyamik tei kuchuk madhyamiko kaham result manairokno khorok chisa rwng swrwngnairokno sokat yapharkha hasteni rwng montri tei phaimanjak phainai narwairok. Tangsalo Pragya Bhavan Industry Academy ni kaisa panda khlaijakha. Tangsalo Pragya Bhavan Industry Academy ni kaisa panda khlaijakha. Panda khlaijakha manwi khwnwi bedek tei FICCI ni saktharma bai. Pandao ha kotorni simi kaira bache motha phai manjak phaikha. Pandao phai manjakha hasteni rwng tei kerong montri Ratanlal Nath. Bo sakha hasteo samung humungrokno bwskango twlangna bagwino o panda khlaijakha. Aboni bisingtwino hasteni bekarrokbo samungrok manai hinwi kok sakha. Although the UGC recommends for revision curriculum for general degree colleges, degree courses regularly at an interval 5 years, whereas for technical courses, the AICTE recommends the same to be done at interval of at at least 3 years. You see, our state attains statehood in the year 1972. At that time, the then leaders of Tripura, the then leaders of Tripura, like Sachindra Singh, Sukumar Sengupta, Nripen Chakraborty, their main demand to the central government was that provide us statehood and we should stand on our own feet and be independent, that is to be self-efficient and self-reliable. After attainment of statehood, the first 5 years were ruled by Congress government under the leadership of Sukumar Sengupta. Thereafter, the next 10 years were ruled by Left Front government under the leadership of Nripen Chakraborty. The next 5 years were ruled by Congress and TUJS coalition government under the leadership of Sudhir Ranjan Majumdar and Samir Ranjan Barma. And for the first 25 years, it was ruled by the Left Front government under the leadership of Dasarath Deb, 5 years, and Manik Sarkar for 20 years. But as a matter of fact, after 45 years of attainment of statehood, still we are not able to stand on our own feet. We are still dependent on the central government, and as on outcome, our state is facing huge unemployment rate. This, so far my knowledge goes, this is the second highest in India. Before we formed our government, 20 months back, our state revenue was only 11%. After formation of our government, our revenue is at present 14.12%, which is the better as compared to previous government, but still it is too low. Our government under the leadership of Honorable Chief Minister Biplab Kumar Deb is providing utmost priority to education sector. For that, we are focusing that how our students can be that much able so that the degree they have obtained after rigorous hard work won't feel a burden to them. Rather, their education would be in that path where they are more focused of the demands of the industry so that they can easily be able to get employment in the corresponding sector. To achieve this, we need to have a reform in our education sector. Our government has brought many changes in the elementary and school level so that our foundation or the stepping stone of our children can be strong. But for a student to be employed or to decrease the unemployment rate of our state, it is necessary to emphasize on the higher education level as well. We want such type of curriculum in the higher education level where the different industries which is presently there in our state. 20 months back, our state revenue was only 11%. After formation of our government, our revenue is at present 14.12%, which is the better as compared to previous government, but still it is too low. Our government under the leadership of Honorable Chief Minister Biplab Kumar Deb is providing utmost priority to education sector. For that, we are focusing that how our students can be that much able so that the degree they have obtained after rigorous hard work won't feel a burden to them. Rather, their education would be in that path where they are more focused of the demands of the industry so that they can easily be able to get employment in the corresponding sector. To achieve this, we need to have a reform in our education sector. Our government has brought many changes in the elementary and school level so that our foundation or the stepping stone of our children can be strong. But for a student to be employed or to decrease the unemployment rate of our state, it is necessary to emphasize on the higher education level as well. We want such type of curriculum in the higher education level where the different industries which is presently there in our state, such as ONGC, GAIL, OTPC, NEEPCO, PRAN, et cetera, are having that type of demands, and on the basis of what we will base our subject and curriculum structure. We need to set the curriculum keeping in mind that what would be the demands after 20 years or in 2020, or after few years, and what type of industries are coming or setting up in the near future in our state, and what would be their needs and demands. We should have such type of curriculum where after studying our students won't feel study as a burden. Rather than they should enjoy the course as it would be accordingly to the demands of the industry and would be beneficial of them for employment. We need to incorporate that feeling our students that they need to be job creator, not job seeker. We need to make our children self-dependent. You see, those days are gone when only engineering and medical course sciences used to be the most popular and sought after careers in the country. In today's time, Indian youth is not just looking for a 9 to 5 job in an office. They are also looking for something interesting, something unconventional, something out of the box. These days, there are a lot of interesting and well-paid career options offered by both Indian and foreign universities. They will not only become relevant to students, but also a big hit among them by the year 2020. Here is a look at some of the fastest growing careers of the future. Choose what suits you the best and embark on a journey of success. You see, one subject is food flavorist and a must need of the hotel industry. A food flavorist creates flavors for foods, beverages, nutritional supplements, toothpaste, pet foods, lip balms, medicine, cosmetics, perfumes, and many more. It is scientific art. Skill required for this, what skill required? Strong oral and written communication skills, proficiency with computers, excellent sense of taste, analytical skills, love for food. What is the Bo teibo saka, laithangnai salrogo hasteni hapang ha kotor hapangni thani sak bugwi ma tongo hinwi, phiyaba tabukni hapang naio ha kotor hapangni sakao sak bukna nangglak hinwi. Bubagra khor Aguli Smart City wngkha tabukni haste hapangni saktharma bai. Bubagra khor Aguli no Smart City swnamwi tongo tabukni haste hapangni saktharma bai. Hasteni tabukni hapangni jorao rwngnokni cherairokni simi chengwi okrani khuk khugono khwnawi tongo Swachh Bharat Abhiyan hinwi. Amchairokno sitra khayawi kwchwng kwchwng tongkhor naithok khaina bagwi kwbangma thaiono lukurok ongkhorlaijak. Phiyaba hasteni Bubagra khor Agulini Hawkers Corner ni bwskango cement ni gurarok se rongjagwi tongsio. Himwi laisunai lukurok tei phalnogo baniya khainairokni sakao kebengmung phaiwi tongmanibo nukjakha. A patimungno twi khoroksa baniya khainai tamo saka nai naidi. এটা তো দেখছি, শনিবারে 9:30টার পরে এগুলা আবর্জনা দোকান থেকে ওই বার করে ব্যাগ বাজার থেকে আবর্জনা, এই ইটের গার্বেজ ফার্বেজ শনিবারে 9:30টার পরেই ফালাইছে। আমি ওদেরকে না করলাম যে দোকানের সামনে ফালাইবে না, বলছে না, এগুলা পরিষ্কার করে নিয়ে যাবে। নিয়ে গেছে যে এখন আমি দোকানে আসলাম, আসে দেখলাম যে এই অবস্থা। এখন দোকান আমি কি দোকান বন্ধ রাখবো না খোলা রাখবো? কাস্টমার কি করে ঢুকবে? হ্যাঁ। কোন দোকান থেকে এগুলি ফেলা হয়েছে? এই যে ব্যাগ বাজার, চিত্রলতা কমপ্লেক্স, ব্যাগ বাজার। তাদের সঙ্গে কোনো কথাবার্তা হয়েছে না, আপনার? না, ও শনিবারে ও লেবার, রাত্রেবেলা 9:30টার সময় ফালাইছে। তো ওদেরকে লেবারকে বললাম যে এদিকে ফালাবে না, কিন্তু আমরা সোমবার দোকান খুলতে হবে। তারপর আমরা দোকান লাগিয়ে চলে গেছি। এখন সকালবেলা এসে দেখি এই অবস্থা। আর দোকান কি করবো না করবো না, না বন্ধ করে রেখে দেবো। এই শহরে এই যানজট, এত বিজি রাস্তার মধ্যে এগুলো যদি ফেলে রাখি যদি, তাহলে মানুষ কিভাবে চলাফেরা করবে, বিজনেস কি করে করবে? এতে আপনাদের কয়টা দোকানে অসুবিধা হচ্ছে? এই যে আমাদের তো এই দোকানে এদিকে আছে চারটা পাঁচটা দোকান আছে। Hasteni tabukni montri okra Bubagra khor Aguli no Smart City swnamwi tongo. Phatar hani tei phatar hasteni berainairokni bagwi borok hasteo phaiwi kaham tongkhormani kha kwchang thun hinwi. Phiyaba Bahubali rangni bagwi lahar ganao khoroksa baniya khainai sakni phan phunugwi, khoroksa baniya khainai sakni phan phunugwi sitra rwgwi tongo. A Bahubali wngkha Bek Bazarni bugra. 2012 bisini tinini salo chini Bharat hao kaisa sitra patimung patimani khoroksa bukhukni sakao. 2012 bisini tinini salo chini Bharat hao kaisa sitra patimung patimani khoroksa bukhukni sakao. Tei o patimungno ulo Nirbhaya patimung hinwi sinimung rijakha. Cherairokni sakao, bwrwirokni sakao bwtharjakmani butok khlaijakmanino twi BJP haphangno hojak tongnani bagwi tang salo Bubagrakhor Agulio CITU Tripura hasteni bwkhaktwi kaisa himbotok khlaijakha. Tabukni BJP haphangno sejagwi tamo sakha nai naidi CITU ni tangkra Shankar Prasad Dotto. যে 2012 সালের আজকের এই দিনে দক্ষিণ দিল্লিতে একটি অত্যন্ত দুঃখজনক বর্বরোচিত ঘটনা সংঘটিত হয় আমাদেরই এই দেশেরই একজন মেয়ের উপর চরম বর্বরোচিত আক্রমণ সংঘটিত হয়, যার নাম পরবর্তী সময়ে নির্ভয়া হিসেবে সবাই চিহ্নিত করেছিলেন। এবং এই ঘটনার প্রতিবাদে সারা দেশ সেদিন গর্জে উঠেছিল, সারা দেশের মানুষ প্রতিবাদে সামিল হয়েছিলেন। ভারতবর্ষের প্রতিটি শহর, গ্রামে মানুষ নারীদের উপর এ ধরনের বর্বরোচিত আক্রমণের বিরুদ্ধে সজাগ হয়েছিলেন, সতর্ক হয়েছিলেন। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি, 2012 সালের পর আজকে 2019 সাল, এই 7 বছর সময়ের মধ্যে আমাদের দেশে নারী নির্যাতনের ঘটনা, শিশুদের উপর নির্যাতনের ঘটনা, এটা কমা তো দূরের কথা, মাত্র 0.1% কেস লিপিবদ্ধ হয়। আমাদের দেশের মহিলারা সবটা বিষয় প্রকাশ্যে নিয়ে আসেন না। তা সত্ত্বেও যা ঘটছে ঘটনা, লক্ষ লক্ষ ঘটনা ঘটছে। আমরা লক্ষ্য করলাম, আমাদের দেশের যারা আইন প্রণেতা, যারা সেখানে দেশ পরিচালনার দায়িত্বে আছেন, এই নারী নির্যাতনকারীদের সাথে নিয়ে তারা সেখানে চলছেন, ছবি তুলছেন, প্রকাশ্যে প্রচারে অংশগ্রহণ করছেন। আমরা লক্ষ্য করছি, আমাদের দেশে উত্তরপ্রদেশ রাজ্যে সেখানকার বিজেপি দলের বিধায়ক, তিনি নারী নির্যাতনের সাথে যুক্ত, তার বিরুদ্ধে সুনির্দিষ্ট মামলা আছে। আর সেই ভদ্রলোকের জন্মদিনে তাকে অভিনন্দন জানান আরেকজন আইনের তৈরি করার সাথে যুক্ত আমাদের দেশের সাংসদ সাক্ষী মহারাজ, তিনি সেখানে নারী নির্যাতনকারী বিধায়ককে শুভেচ্ছা জানান জন্মদিনে। এবং সারা ভারতবর্ষের মধ্যে আজকে বিজেপি শাসিত উত্তরপ্রদেশ প্রথম স্থান অধিকার করেছে। এটা আমাদের সকলের কাছে গর্বের বিষয় না, এটা হচ্ছে আমাদের সকলের কাছে লজ্জার বিষয়, দুঃখের বিষয়। আর আমরা যারা ত্রিপুরাতে বসবাস করছি, আমাদের ত্রিপুরাবাসীর কাছে এটা দুঃখের যে, যে ত্রিপুরায় একটা সময়, হ্যাঁ, নারী নির্যাতন ত্রিপুরায় কোনোদিন হয়নি, আমরা একথা বলবো না, কিন্তু নারী নির্যাতন হলে পর ত্রিপুরায় সেই নির্যাতনকারীদের বিরুদ্ধে পুলিশ যদি যথাযথ ব্যবস্থা গ্রহণ না করত, যদি মামলা না নিত, সেই পুলিশ আধিকারিকের বিরুদ্ধে সরকার থেকে উপযুক্ত ব্যবস্থা গ্রহণ করা হতো। আর Tabukni haste haphangni naimwthangrok kaham khe saktharwi samung khaiya tei mokol riyani bagwino omohai sitra patimungrok patiwi tongo hinwi bo kok siljakha.